Aa, misigisimasuttunga nukeqarnerulaartariaqaraluarlunga. Sooruna? Aa, soorlu allat takugaangakkit soorlu. Wow, timersortartunga. Uanga taamaappianngeriarama soorlu. Pikkunaagilaariga. Taavalu sixpackeqalaarusukkaluartunga kisianni aamma soorlu sixpackeqarujussuarnanga kisianni. Nuisalaarlutik asuki, qanuunerpoq. Timit sugami? Ajoquteqanngilaq. Misigisimasarama aamma allinut sanilliullunga soorlu. Pikkunaappasilaarlugu qanuunerpoq. Allaanerutilaarusukkaluariga. Ilumut taamatut misigivit? Assut ilaatigut ajorneq ajorpoq. Ilaatigut kisianni sakkortunerulaartumik misigisimasarpunga soorlu. Aa, immaqami sanigulaarami imaluunniit. Arlaatigut qanuunerpoq. Illit taamaammat ajoravit? Joo, inuusunnerullunga taamaattarnikuuvunga. Soorlu. Timinni sunnguit tamaviisa allanngortikkusuttarlugit. Kisianni massakkut naamik imatorsuaq eqqarsaatigineq ajorpara. Immaqami aamma ila inersimasunngoriartuaarnermi ingammik. Soorlu immaqa aappartaarsimagaanni naluara qanoq issimassilersoq. Imminut akueriartuaarluni. Ja, imminut akueriartuaarluni ila. Uanga aamma illit kusageqaakkit. Akueriniaruk. Kusanaqaatit. Aa, qujan, aamma illit. Qujan. Ullumikkut aamma ila tamakkua eqqartortussaagatsigit. Ja. Timigerusutaq. Qallunaatut taallugu kropsidealer. Ja. Ja. Suunuku misissornikuugigut? Nittartakkatigut misissuinikuuvugut paasisassaarsiorluta inuusuttunuku timertik pillugit qanoq isumaqartut. Taava una ilisimatuut imatut inerniliinikuupput tassami sooruna ila taamaattartugut. Immaqa illit aamma maluginiarnikuusimassavat inuit akornanni. Ja. Timi akuerinaveerlugu immaqaluunniit allanngortikkusullugu. Taava akissutaat imaappoq. Imaluunniit ilisimatuut paasisaat unaakkajunnerusarpoq. Tassami uumassusilerinermi misissuinerpassuit takutereerpaat timit ima piginnaasallit anguniarneqartartut. Angut illersuisinnaasoq, arnarlu kinguaassiorsinnaasoq. Malunnartorujussuarmik aamma social mediani massakkut. Instagram, Facebook, Snapchat, sumi tamaani. YouTubekkullu. Ja, YouTubekkullu. Tusaamasakujuit assersuutigalugu assinik ikkussillattaasarput timigippaseruloorlutik. Uagut isumatsinni timigittut soorlu uppatikkaat, iviangikkaat, nujakkaat, kusanartut pinnersut. Kisiannimi soorlu ila apeqqutaasarpoq inuup kusagisaa qanoq isikkoqarnersoq. Ilaasa kusagisarpaat anginerit. Ilaasa salunnerit. Ilaasa saloruloortut nulukkaarujussuit, iviangikkaarujussuit, kisiannili orsoqaavinngitsut, ila eqqumiippasilaarsinnaasartaat. Tassa tassaniikkami. Inummiit inummut apeqqutaasorujussuuvoq. Kisianni taakkua uku social mediani takukkajuttakkagut. Uppatikkaajupput, iviangikkaajupput. Kardashianik eqqarsaatigalugu. Ja. Ja. Tusaamasat eqqarsaatigalugit. Ja. Aamma imaattumik misissuiartornikuuvugut. Tarnip pissusaa apersulaarnikuuarput. Tarnip pissusaanik ilisimasanik apersornikuuarput. Niuernermi ilinniarfimmi ilinniartut apersoriartornikuuagut. Kisianni ukua eqqartukkagut aatsaaqqissaq. Ila angut illersuisinnaasoq, arnarlu kinguaassiorsinnaasoq. Taavalu atuagassiat, ussassaarutit, attaveqaqatigiittarfiit sunniinerpaasartut. Taakkua misissuinerit, misissukkat, inerniliunneqartut, Europameersuupput. Taamaammat uagut ila tarnip pissusaanik ilisimasalik ilinniartullu isumasiornikuuagut. Niuernermi ilinniarfimmi ilinniartut takunnginnerani tarnip pissusaanik ilisimasalik apersornikuuarput, akissutai takulaariartigit. All right. Timigiumasaq imatut isigineqarsinnaavoq: Arlaatigut isumaqatigiinneq oqaatigineqanngikkaluartoq inuiaqatigiittut qanoq inuk isikkoqassasoq timikkut. Imaluunniit timigiumasaq unaasinnaavoq inuk qanoq nammineq isikkoqarusunnersoq. Taakku isummat eqqarsaatilluunniit takkussinnaapput imminut allatut isigerusukkaanni imaluunniit arlaatigut timikkut amigaateqartutut misigigaanni. Kingulliuguni taanna amigaat assigiinngitsutigut tunngaveqarsinnaavoq. Naparnuuna, illit timigerusutaq qanoq paasiviuk? Timigerusutaq uanga imatut paasivara. Soorlu uanga nammineq timiginngikkaluarlugu, kisianni una timeq perusukkaluarlugu soorlu. Assersuutigisinnaavara uanga nammineq Kylie Jennerip timaa timigerusukkaluarpara. Formeqarulortoq. Arnatut iluseqarluni. Soorlu assingullutit? Assingullutit, Kylie Jenner. Ja. Tassa taamatut timeqarusukkaluarpunga ivianngikkaanulukkaaq. Kisianni aamma ullut ilaanni timera akuerisimaarujoortarpara, so, yes, luksus, taamatut. Illimmi arlaannik timinnik allannguartitaqarusuppit? Imatut eqqarsaatigalugu. Naamik. Tassami. Timiga akueraara. Taamatut isikkoq. Aamma imminut ulloqartarpunga imminut kusaginerullunga, ulloqartarpunga aamma imminut kusagivallaarnanga. Ja. Tassami apeqqutaasarami qanoq isumaqarnersunga ulloq taanna. Kisianni aqqusaakkakka eqqarsaatigalugit inuusuttuaraallunga puparninni, immaqaluunniit inuusuttuaranngoriartorninni timiga allanngortikkusuttarnikooqaara. Assersuutigalugu qasseriarlungamit sanigorsarnikuunerpunga. Ja. Puparlunga. Sanigorsartuaannaavillunga. Uffalu massakkut ila kingumut eqqaassagaanni sooq. Tassami massakkut uanga uaniikkama nerilluaruma timiga aalatilluartarukku. Taavalu nammineq imminut kusagiguma taanna pingaarnerpaasoq. Imaassinnaavoq soorlu ila tassami. Puparunnaariartuaaraanni imaassinnaavoq taamatut allanik aamma eqqarsartoqartartoq. Kisianni tamaavimmik tassami inoqarpoq aamma uattut inersimasut timertik suli akuerinngikkaat. Imaanngilaq puparunnaaraanni eqqarsartaaseq allamut nuukkiartuaassasoq. Tamatta assigiinngilagut. Uangaana aamma una immineq maluginiartariga, uanga imminut assersuutigissaguma. Immineq misiginikuusakka. Peqqinnartunik nerigaangama imaluunniit timersorsimagaangama timera akuerisimaartorujussuusarpara. Ja. Immaqa allanngorpallaanngikkaluartoq arlaatigut. Kisianni tassa taanna malugisorujussuusarpara peqqinnartumik arlaatigut timera aalatilaarsimagaangakku imaluunniit nammineq imminut naammagisimaarsimagaangama. Ja. Akuerisorujussuusarpara timera. Taava kisianni soorlu immaqa weekendimi chipsitorpallaalaarsimaguma, sukkutorpallaalaarsimaguma, taava imaassaanga, aa, heya, orsoqarpallaalaarpunga, taamatut misigilersoortarpunga. Taava ulloq taanna timersoraanni, timersoreeraanni immaqaluunniit pinngortitami angalaalaarsimagaanni, aa, timiga, timinnguaq. Ja, ja. Taamaannartorujussuusarpoq uanga nammineq misigisanni taakkua tassa aqqusaartarpakka. Una apeqqut, sooruna timigut inunnut allanut assersuuttarigut? Sanilliuttarigut. Ja. Ja. Una nammineq uanga taanna akisinnaanngilara. Soorunalimi nammineq misiginikuusakka aallaavigalugit apeqqut taanna akisinnaavara, kisianni tamanut paasinassappat tarnip pissusaanik ilisimasalimmik, tarnip pissusaanik ilisimasalik aperinikuuarput. isumasiorlugu akissutaalu tusalaassavarput. Uumasutulli allatut inooqatigiittut uumaniarsarisarpugut. Kisianni uagut inuit uumasunit allanit silassorissuunerugatta eqqarsaatigut pinnguarinerusinnaavagut. Inuiaqatigiittut isumaqatigiikkaanni inuk qanoq isikkoqassasoq eqqarsaatit takkutereersimassapput nammineq una angoreeraanni imaluunniit angorusukkaanni. Inuk Palle alene i verdenimiissaguni inuk allanut assersuusiorsinnaanngilaq. Kisianni inuppassuuvugut nunarsuarmi. Taamaammat immitsinnut takusarpugut, alutorisaqartarpugut, isikkutigut, pissusitsigulluunniit ilaalu ilanngullugit. Paasisarparpullu qanoq aamma isikkoqarusunngitsugut. Taavalu qanoq pissuseqarusunngitsugut. Immitsinnut isumassarsitittarpugut. Taannalu biologi isigissagaanni uumaniarneruvoq. Taanna atuagaq Palle silarsuarmi kisimiilluni qallunaatoortaa Palle alene i verden. Naatsumik oqaluttuarissagaanni nukappiaraavoq nunarsuarmi kisimiileriasaartoq. Taava sunaluunniit misileqarsinnaallugu. Mamakujuttutoroorluni. Lastbiili, ja, qatserisartuni ilaalluni. Ja. Ja. Taanna taava kisianni kiserliuleriasaarpoq. Ja. Ima. Nuannisarami, nuannisarami, nuannisarami akiliinnguassanani, qanorsuaq sunaluunniit tigusinnaallugu, pisinnaallugu. Sunaluunniit. Pisinnaasat tamaasa pisinnaanngoramigit taavalu inuit allat isumaat soqutaajunnaarmata kiserliulerpoq. Aatsaaginnaq psykologip eqqaariarmagu atuagaq taanna sujaatilaarpara sunaanersoq. Ja. Taava assigiinnarpaa tassani soorlu psykologip oqaatiginiagaa tassaavoq. Nunarsuarmi kisimiikkutta, inunnut allanut soorlu assersuussinnaajunnaassaagut. Kaa kisianni uanga qanoq uanga nuannarilaassagaluarpara ullorluunniit ataaseq soorlu namminiorujorsinnaallunga. Illit sumunngassagaluarpit? Immaqa sumuttoruna. Immaqa Portugaliliaqqilaarama. Taava soorlu Portugalimiillunga suumagaanni atisat sunaluunniit atisinnaallugu. Sooruna Portugal? Portugalimiinnikuugama. Portugalimi AFS-ernikuugama. Aa, nå ja. Aa, usimaanna. Taava tassa taakani. Uanga Katuami filmeriassagaluarpunga. Aa, sooruna? Kisimiillunga. Popcornitorujoorlunga. Aa, ila. Qanorluunniit tukassaariumatigigaanni oqaasissaqarfigineqarnani imaluunniit. Qanorluunniit torersaaserusutsigigaanni oqarfigineqassanani. Kisianni Palletut kiserliulissagaluarpunga. Ja. Ullorluunniit ataaseq uanga taanna misigerusukkaluarpara. Nå, kisianni psykologip oqaatigivaa inunnut allanut imminut assersuuttarpugut. Isikkuugaluarpat pissusilersuutaagaluarpalluunniit. Kisianni tamanna ajunngilaq imaluunniit ajorpa? Tarnip pissusaanik ilisimasallip akissutaa takulaariartigu. Timissarusunneq, timigissoorusunneq, inuiaqatigiinnitsinni siunnersuutitut isigineqarsinnaavoq. Kisianni eqqaamaneqassaaq timigissarniarnermut, timigissoorusunnermut, uumaniarnermut tunngaveqarmat. Biologimi ilikkarparput uumasutulli allatut uumaniartugut, taannalu tunngavigaa peqqinnartumik inooriaaseqarnissaq. Timigiumasap ajoqutigisinnaasai ukuusinnaapput. Timigissuunissaq ingasappallaartumik anguniaraanni timikkut tarnikkullu imminut ulorianartorsiortinneq. Inuit ilai timikkut tarnikkullu ajunnginnerpaamik anguniagaqartaramik, soorunami taanna aamma anguniagaq ajunngilaq. Kisianni anguniakkap inuup inooriaasaa tiguarsimaguniuk inuunerisamiit qimaanertut aamma isigineqarsinnaavoq. Inuunerput tamaat inuuniarsarisarpugut inoorusullutalu. Kisianni timerput qanorluunniit isikkoqaraluaruni ullut arlaanni unissaaq, timigissaruit taamaanngikkaluaruilluunniit. Peqqinnartumik inooriaaseqarnissarput Uummannarnitsinnut ilaareerpoq. Taava aamma psykologip oqarnera naapertorlugu timimi allanngortitaqarniarneq imaluunniit timigissarpallaarneq ima ajoqutaaleriasaarsinnaavoq. Soorlu timi tarnilu ulorianartorsiortilerlugit. Tassa taanna uanga misiginikuuara nammineerlunga. AFS-eriarama taamanikkut Portugalimi. Taava inuusuttuaraqatikka imaluunniit inersimasulluunniit aamma oqarfigisarnikuuaanga: Aa, AFS-eriartut puallartarput. Taava, Aa, taanna tusarnikuuara. Ja. Tassa taamatut oqarfigitillattaasarlunga. Soqutigivallaarnikuunngikkaluarpara aallaqqaammut. Taava Qassinik aamma ukioqarlutit AFS-erpit? 16-inik ukioqarlunga. 16. Aa. 16-ininngaanniit 17-inik ukioqalernissama tungaanut. Taava qaammatit siulliit ajunngilaq, nuannisarsuarpunga imminut paariutigalunga, kisianni aamma nerisakka soqutigivallaarnagit, soorlu nerisinnaasakka tamaasa nerisarlugit. Taavaana aamma qatanngutersiara saluttuaraagami timersortartoq. Imminut taava sanilliuttaqattaalerama imaluunniit assersuutigisaqattaalerlunga tassunga qatanngutisiannut uffa timigut assigiinngitsorujussuusut. Nammineq nerisartakkakka allanngortinniarsarilerpakka, kisianni ingasaallugu eqqarsaatigiinnaavittalerlugu ullut tamaviisa immaqa quleriarpajaaq kiilortarlunga imminut. Nerivallaarsimaguma taava WC-mukassuunga taakkua nerisakka aniasikkiartorlugit. Qaammatit ikittuaraannaat sukkasoorujussuarmik oqilipiloorpunga taamanikkut. Kisianni Kalaallit Nunaannut uterama qujanartumik qaangiuteqqipallappoq aamma pillualeriarama ilaqutakka naapikkakkit. Kisianni maluginiarnikuusara tassa taanna oqarfigineqartarnikuunera AFS-eriartut puallartarput. Sunnerneqaatigerujussuarlugu. Ja. Sunniutigerujussuarpara. Taavalu aamma imminut assersuunnera qatanngutisiannut. Tassa taakkua sunneeqataarujussuarnikuupput. Piffissaq uterteqqissinnaasuugukku illit 16-inik ukiulik najaparnuuna. Aa. Qanormaa. Arlaannik oqarfigisinnaasuuguit imminut. Qanoq oqassagaluarpit? Oqassagaluarpunga: Sunaluunniit nererusutat neriniaruk. Taama inuusutsigalutit. Imminut akuerigallaat. Soorunami ullumikkut suli taamaalaartaraluarpunga timera pikkunaagilaarlugu. Kisianni taamatut nerisaatikka ajoqusertariaqanngilakka. Iluamik nerisinnaavunga. Aa. Nerisinnaavutit, nereqqusaavutit. Taamatut imminut oqarfigissagaluarpunga. Ja. Nå, niuernermik ilinniarfimmi ilinniartut isumasiornikuuagut apersorlugit. Aamma tassami. Taamatut isumasut assigiikannertorujussuupput. Timip akuerinissaa. Kisianni takulaassavagut qanoq oqarnersut. Ullutsinni malunnarpoq taamaattartoq soorlu. Immaqa soorlu Facebookikkut imaluunniit social mediakkut takussaasorusarput soorlu sanigoqqusisut. Soorlu tamakku sanigorusukkut immaqa taava ikattut timertik akueriunnaarlugu immaqa allatulli ikkusulerneq taamaarrapput. Uanga aamma isumaqataavunga, isumaqarpunga inuusuttut amerlavallaaleriartortut, sanigoorsimagamik ikkussipallak. Taava soorlu sapaatip akunneramigooq træningikkunik taava puallaqqissimavunga uffa soorlu naaviluunniit nikippianngitsut. Ilaatigut inuusuttut isigissagutsigit soorlu atisalersornikkut takutinniarneqartarpoq soorlu uku uanga atugaraakka illit soorlu kinaassusersiulaarlutit ilaa taamaasorisinnaavara atisalersornerup tungaatigut. Ilaatigut apeqqutaatinneqartarpoq. Immaqa inuusunnerusunik assersuutigalugu. Immaqa uagutsinnut utoqqasaajulaartunik immaqa naamik. Tamaat kusagivara. Uanga timera akuerinikuugakku timera puallarnerma kingorna akuerinikuuara. Smalliminngaanniit allinikuugama. Uangaassusaa namminiunissaa taava soorlu allanik aqunneqassanngitsoq uanga timera. Timera ajorinngilara ullut tamaasa atuakku. Ilaasa tusarusuttappaat soorlu ajunngilatit, kusananngilanga taamani oqarlutit taava soorlu taamaannerulertugut immaqa amerlanerit imminnut akuerisinnaanerussagaluarpoq. Uanga aamma taamanni isumaqarpunga soorlu illit oqarfigigukkit kusanarputit, ila så får man den der. Soorlu immaqa ilaasa aamma timertik toqqissisimanarinagu. Taava immaqa toqqissiartulersinnaapput oqarfigitittarlutik. Tamakkuninnga soorlu kusanarputit, inequnarputit. Alla oqaaseqarnaviannginnama ila nammineq imminut tatiginermissaa taava taanna timi naleqassusaa eqqarsaatigalugu. Aamma kaammattorusunnarsinnaapput inuusuttut taamatut. Immineq timi paarinissaa. Suu, imminnut eqqaasittarlutik tassa pingaarami aamma namminermut, inuunermut, isikkoq pingaarpallaanngitsoq. Imminut akuerinissaq. Isikkoq apeqqutaatippallaarnagu imminut akuerisariaqarpugut. Imaluunniit tassaniikkami. Ja, akuerinerusariaqarpugut. Ilumooqqissaarpoq. Tassa uanga aamma imminut akuerivunga. Ja. Nuann'. Pilluarnarneroq. Aatsaannguaq Instagrammimiittut assit imaluunniit imminut assilisartut assersuutiginikuuatit. Kylie Jenner. Tamakkukujuit. Kendall Jenner. Uanga eqqarsarlunga. Instagrammimi assit aallaavigalugit. Tassami. Assigiinngitsorpassuusarput ila saluttut, nukittunerulaat. Iviangikkaat, nulukkaat. Il, il. Taamaaqqajuaannalerlutik soorlu. Qanorluunniit piviusuusuuppat imaluunniit uanga Instagrammimi ikkussisarama selfierlunga. Taava selfieraangama soorlu. Taamaaqqajuaannarama. Ila assit taakku aallaavigalugit inuusuugutta qanormita issagaluarpa. Takulaartigut. Takulaartigu. Annuan. Aliikkutaavoq taanna aasiit ilanngutassiarput. Aa, aliikkutaavunga. Au. Nå. Tassami ila. Timerput peqqinnartumik inuutikkusuttuaannarparput. Aamma tassa taanna pingaartuuvoq. Eqqaamaannassavarput ingasaappallaannginnissaa tassami eqqarsaatigivoq. Ila ulorianartorsiulinnginnissarput taanna. Soorlu tarnip pissusaanik ilisimasallip oqariartuutigigaa. Ja. Soorlu ajunngilaq peqqinnartumik nerisagupaarisinnaavagut. Peqqinnartumik timersortoqarsinnaavoq. Ingasaannaveersaaginnassavagut. Aamma ilinniartut oqariartuutaat. Isikkoq apeqqutaatippallaarnagu. Imminut nersualaarnissarput. Taanna eqqaamasassagipput. Ila ilumoortumik. Aamma iluarneroruloorpoq soorlu, nuann', timera nuann', kiinara nuann', taava una atoqqissanngilarput. Ja, taanna iginniar. Uanga imminut akuerisimaarujoorniarpunga. Nå, naggasiilissaagut. Bye. Tamaangaanniit qujanaq, takuss.